tu carro hace ruido como este. Aquí te voy a enseñar qué es lo que causa este problema, para que no pierdas tiempo y dinero. Completamente se dañó. Este es el transfer case. Este es el 4x4 de este vehículo. Este es un cover escape. Le está haciendo un ruido grandísimo. Así es como se escucha por la parte de abajo. Es por esa parte que hace este ruido a este vehículo. La mayoría de gente piensa que son los valeros, pero no son los valeros. El cliente ya había llevado a otra mecánica, pero seguía con el mismo problema, con la misma falla. Por eso siempre les digo a mi gente, lleven a su mecánico de confianza, les dice Luis el mecánico. Así que pilas mi gente, lo vamos a reparar, lo vamos a hacer lo que tenemos que hacer, que quede como de agencia mi gente, pilas con eso. Así que pilas mi gente, un abrazo. Me dices de qué ciudad me estás mirando para mandarte un abrazo, un saludo. Y así que sígueme para que aprendas sobre carros todos los días. Y les veo en el siguiente video. Sígueme, que ahorra tiempo y dinero. Luis el mecánico. Manos a la obra, acompáñame a hacer, así que yo te veré en un siguiente video.